Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów. Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce Galaktyka Kurwix. Misja zrobić porządek. Co tam się dzieje? Kurwa, panie kapitanie, skurwol nas zaatakował! Co robić? Napierd... z karabinów! On żyje! Z granata! O kur... Panie kapitanie, pół kokpita A skurwol zdech? Zdech! No to całe szczęście!